Masang phat pha, phat loupi tah mai eimusah kit uva Pathen loupi thangvah in umhen lang. Tujan phat a thupi diu chu ahile, insung hi Pathen tun ahi. Genesis bung 2 chang 18. Chujouvin Pakai Pathen in jong mihempa achangseh a um hi anompoi, ama kithopi ding in akiangatpi ding khat sempeh inge kate, ati. Bible theng sunga Pathen chan chan phattheiboh peh un lang. Sopi u le naote ho, Christian insung tung dinga, tungdoh dinga Pathen eidei hi. Ahilou le Bible thulhing mun tamtah in imu uvin ahi. Semtil a patna Pathen in Christian insung tungdoh dinga Eden hon a kona numei le pasal, Evi le Adam ana semin, Christian insung ana tungdoh tan ahi. Chule Genesis bung 6 chang 18 ahin, nangma toh kitepna khat phutdoh inge katin, nachapateu, najinu chule namouteu toh konga nabol chauva nalut diu ahi, tin Noah chu ana seipeh in ahi. Noah banga hi Christian insung tungdoh dinga eidei ahi. Sopi u le naote ho, lungthim gil le ngaitona gil tah in gel u hite. Genesis bung 12 chang 5 na chun Abraham le insung mite cheng jong chu tahsanna hangsan tah in Haran a konin Canaan gam chu apuilhung in ahi. Sopi u le naote ho, tahsan a hangsan Abraham, Christian insung semdoh mi pamon um tah mai. Ama insung jong hin ve leu hen. Hijeh chun ingaito a chun lolhing tah mipa ahin ahi. Christian insung tungdoh mipa ahin ahi. Chule Genesis bung 19 chang 12 jong chun Sodom khopi suhmanga um dinga chun Pathen in a Christian insung hi angailu ti hi mudoh thei in aumin ahi. Hijeh chun mi teni lhagao, mi teni mangcha in Lot jah a chun aseipeh nalai in ahi. Sopi, nachanu, Lot jah a chun nachanu, najipa hihen, nachapateu hihen, nachanu ho abonchan, abonchan hiche muna kon hin puidoh tan ati. Pathen tundoh Christian insung chu Pathen in angailun, asuhmang na dinga jong chun ngailu tah in akou. Pathen mite chu asolin, ahilou le Pathen lhacha mi ni chu asolin, aga koudoh sah nalai ti jong chu imu uvin ahi. Pathen tundohsa Christian insung chu Pathen in angailui ti jong imudoh thei in ahi. Chule Genesis bung 35 chang 1, chang 3 na chu ivet na chun Pathen in Jacob jah a chun Bethel mun a che dingin ama toh insung mite toh asolin ahi. Chule Pathen in Israel khang a pat a, thulhung lui a pat a Christian insung tungdoh dia ana lhen ahi. Christian insung tungdoh, broken family, ahilou le hou ngaisah lou mipa, ahilou le junom sanom nehna, pa le pa kichenna, chonset gitlouna jat chom chom tungdoh, semdoh insung Pathen ngaisah lou ho chu Pathen in gotna nasatah Israel khang a pat in Christian ihinau hin ana pe ji e ti jong chu imudoh thei uvin ahi. Chule Christian insung tundohna dinga hin taona git avahchoi la point thum aumin ahi. Avahchoi la sah git, taona git, Bible theng sim git hi ging jing ding ahi. Chule teng chule Diabol chun mun anei lou ding ahi. Ti jong hi seidoh nom kit ahi. Chainan Thuphon bung 22 chang 7 na chu, veleu hen, kahung vah ding ahi, hiche lekhabu lhagao thusei doh ho chengse nit pa chu anunnom ahi ati. Bible theng chunga Pathen in phatthei boh peh un lang, ahung na ding anai tah jeh in, Pathen lekhabu lhagao thusei doh ho nit jing a, vangam chan geiya Christian insung tungdoh dingin, nang le kei insung mite ho ngailha jouse Pathen in athu ichan cheh a phat malsomna phatthei eiboh peh tauhen. Amen.